Айттым уже, Гүлді Сумарова шу гапты гапырмаген дейді, домна шу гапты гапырмасты. Нума учу, масалан, хақиқаттан, ахыргы пайтларда өз санаткорлар болан, домналар өз анча келіш мочырек болып, нума гүлді. Чүнкі бір-бірін ісіге аралаш керек емес, дей? Бір-бірін ісіге аралаш ады, нума қыласа. Домналар ашыл етмейапты, қайсы домлар ашыл ет өткенді көруамыз? Мен өзімді фікірім мана шу. Бұрарты домлары мен көргенім ек, актер ойнаймын дегенін, бұрарты домлары мен көргенім ек, концерт беремін, концерт шығайлар дегенін. Домлары өзінің ішіне қып жүріп. Домлы болмақшы болған адам шарт тегіштірады кетеді. Данияр Ташмұхамедов, мысалан. Енді қогерлері... Фарық Сайфлар, мысалан, бұл. Енді Фарық Сайфлар жүде бір кеткені ек, чүнкі эфирді видеоге алып, немәдірілі қылшы батты, өлеген, мысалан, дин ұламаларын официально қымастан тұрып, гапыросын деген, ма бір-кіті анақылеге дүч келдім, бір-кіті домлалы еріш түйілді де, шо актерлі қазы чықып, кіті китапы ұқып, мысына, енді қоп, ұйама ұнарсы гапырым еп, түйілді саман. Яны мақылады, өзіні сөмкі қуырып, қуырып, бұям, пияп, бұ чықып кеткені е, ұнына, өзіден чықып кетмеген бұ, санат, мұхлисланы қарсеге, мұхлисланы алдығы чықып ұрыш деген нәрседен чықып кетті алмаген. Чықып кеткені дейді мәрі Данияр Ташмұхамедов. Йығыштырды, шарт текесті болды. Еч арсы чықып кеткені әмі ек. Өзің ауым епті, дебет өт. Енді ұғыланы қақиқаты. Ема ұғыланып қалдым де, Растаям, Сардар Рахымхан, Фарық Сайыпфілі, Герчан, жүдеям яқшы ішлебінен шығылдан өткен болсы. Қайсыздыр бір чыралы гапы біленді, мен дұр қайтып ұқы беру өткен болсы, кімдір яқшылы ұқы өткен болсы ем. Декен шуны реклама, бар бір артисті деген де қып етті, көрдеймі артисті бар бір өзінің рекламасын тоқтатмапты де, дебетті шында ілім ұламалары. Мәйлі, қазір шына қадывасыз, лекен мәне Фарық Сайыпфілі, актер, масалан, просто фікірді білдірдейіз көсіз, мәне шуны етішті. Фікір білдірмақшы мәнді мәйінді. Масалан, Фарық Сайыпфілі көпілерген намуна қылып көрсәтшеді. Айнан санаткорлығы емес. Масалан, башқа соға вакиллері дейм, мұмен. Масалан, машинілі қыбюра деге, масалан, көп соғалар дейм, өзі кереші бары бір криминаллары бар кейінді. Алдынан өз санаттем намуны еді өбәлі. Санаткор сылаттем намуны болген, өзінің үшіне болген. Сардар әкейім шынақы. Тоғыр дейм, өлі намуны болшы. Өлі мұхакема қылышы анақасыям бейді. Мен мұхакема, мен үшін чекі, Қаз гәп ұланып ұланып, шынақы етілгеніне ет оңмәне, мен шынақы ем дейшті де оңмәнде. Үшәнге бар-бір аралаш керек емес. Аралаш керек емес, чүнкі бұлар гәпті гәпірады. Ажыратшы керек емес. Үйді отырыш, масалама юлдзапам яқшы көремен. Қанықы, санатларын құрымат қыламан, ұланы ашуларын айтып, масалан, түйлігі үргеміз, тірекшілік қиғамыз, санатлары хақиқаттынан орай дәрежеді. Лекен әліге бір, шүншілік, энергия күшірейме деймеш қақы сығымай кеттәді. Айтылыш керек бұған гәпан бар, айтылыш керек бұған гәпан бар деймен. Мән асаси ұланы яныда үрген, үші видеоға ой бүрі деген болары бар, шүлін әйіп дар қыламан. Мәнім шынақы деген ма? Шынақы деген мәсіз, фікіріміз бір қылакен, чүнкі әліге одан бір гәпір барген вақытта, шынақы болады ке, өшіріп көйш керек бұгенді, өші видеоны кесіш керек бұгенді. Кеген шынарсаге қапа бұген мән, енді ұлар гәпіріп көйіп отырышыпты, лекен біздер жауап беру амыз шынарсаге. Чүнкі неште қызларыны білемен, санаткорларды қайсыздыр мәнеді әшілетшілеріні құрматы түшіп кетті шу вақиеді. Енді бәрі-бір біз домналарға ергешеміз. Санаткорға емес, бәрі-бір қайсыздыр мәнеді. Хатия бі өлдім дегенде 70-80 фейс домлар үйі ұқиген бәрі-бір елімі бар дейміз, елімі бұсын, бұмасын, елімі бар дейімізді ұлық ергешеміз. Лекен қайсыдыр мәнада ем ұшы санаткорлығын домдаларын ортасында келіш мөлчілік дейміз мә? Ұшан әрсі әвжап кетті, қалқ өз-өзден санаткорлар деген мәнге шығарып қойды, шүбілі мәнің санаттан көңімім қоп кетті дәжі. Бұрау емен кеп, гәпірмесе ем барғым кемеді, мұмамын соқамды өзгәртір бардымды саман болады. Лекен мәне шу видео мәне үшін кетті бір өзгәршем қылды. Чүнкі мән гәп көтіра алмайын, мән өзім аял күші бұлсамын, мәні ғұрурым, мәні қамиятым жүрі баланып тұрады, еркек кішінікі де.